Villanueva. Páreme el audio. Dice que soy el único que la llena de ganar. Con ella yo me vuelo la cerca. De una nos montamos en la patineta. Está conmigo ella se pone traviesa. Esa dice que siempre quiere estar a mi lado. Paola la Bella. Te pone contenta. Tengo el truco, tengo la receta. Yo tengo el taladro. El taladro. Piensa contigo, no me gusta. No puedo sacarte de mi cabeza. Yo tengo el taladro. Padre Luna. Para comprar tu pieza. Es que tú tienes un no sé qué, una cosa rara que me alimenta. Carolina, buen día. Mi población es mi sola. Floridura y Morito Guasalá. El comandante Ricardo Bolaño, prende papaya, pero a la candela, brillante cama, a ella le gusta te lo quito que la trama, cuando está solita en su casa ella me llama, y sin pensar yo le caigo, y eso que me lo ponga se lo bailo, cama, a ella le gusta te lo quito que la trama, cuando está solita en su casa ella me llama, y sin pensar yo le caigo, y eso que me lo ponga se lo bailo, Volando en la maluquería. Los tres perros. Paros de taxi. RSK. No, que me alimenta el Pare, plan B. Y no Camelia. yo tengo el taladro para darte, ya estoy listo para usarte, yo sé que te interesa, vamos pa' esa, no tengas miedo, porque esa, Esa, gusto. Mucho gusto, Oye, FXC. 660. es que tú tienes un no sé qué, una cosa rara que me alimenta el emperador, y yo digo Reinaldito, la gente de Zaragata, Pepe, Zapatero. Dice. Yo tengo el taladro para darle, ya estoy listo para juntarme, yo sé que te interesa, vamos pa' esa, no tengas miedo, esa. Yo tengo el taladro para darle, ya estoy listo para juntarte, yo sé que te interesa, vamos pa' esa, no tengas miedo, Le llaman el taladro, Yo tengo el taladro para darte, ya estoy listo para juntarte, yo sé que te interesa, vamos pa' esa, no tengas miedo, esa. Yo tengo el taladro para darle, ya estoy listo para juntarte, yo sé que te interesa, vamos pa' esa, no tengas miedo, esa. Omarito Monofigura, ese martes que estuvimos allá en la playita, compadre, lo vi bien empelucado. Esa es la actitud, esa es la actitud. Estaba sabroso ese baile, cumpleaños de Richard, mi primo. Yo le dije a mi compadre Nacho, esa es la actitud.